Hello makosana yabweraso ndithu timu ija ya Fox Malawi News 18 kukupasirani ndithu zimene wayankhula mtsogoleri wa dziko a Profesa Arthur Peter Mutharika pamene amatsegulira parliament. Zimene zitu ndithu zatambasulidwa muchichewa ndi cholinga choti ena athe kutsatira bwino. Paja parliament imeneyi ndi yachinamba ndithu 52 imene ikuyamba mu chaka cha 2025 kwathera ndithu mu chaka cha 2030. Ndeti mtsogoleri amene wayankhula ndithu mfundo zambiri ndi mfundo zimene zitazika ndithu m'magawo. Nkhani yoyamba ndiyokhuza ndithu ndi mbali ya ulimi. Potengera nimene akuyankhula mtsogoleri amene akufotokoza zonena kuti ndithu pologalamu imene inaliko ya Sabusite ndikuti akuyipitiriza ndithu pologalamu imeneyo. Akunena zona kuti anthu amene angapindule ku ndondomeko ya pologalamu imeneyo ndikuti ndi anthu okwana 1.1 million. Akufotokoza zona kuti fertilizer ameneyo akuti ndithu azigula thumba la 50 kg ndikuti lokulisa komanso loberekesa munthu umodzi komanso ndikuti ndithu azigula mbewu ya 5 kg. Pa thumba ndithu mtengo wake ndikuti ndi 10,000 thumba lina lilonse. Kaya ndokulisa kaya ndoberekesa ndikuti mtengo wake ndithu ndi umene wa 10,000 Malawi kwacha. Anapitiriza ndithu kuti kugulisidwa kwa fertilizer ameneyi otchipa mtengo ndeti kukuyamba ndithu wiki yachiwiri ya mwezi wa Novembala. Komano anapitiriza maka ndithu kuchenjeza magulu aja amene ndithu amapanga fertilizer wa fake kaya fertilizer kuti wachinyengo. Anthu amene ndithu akuti asamale maka posatira ndithu kuti Malawi Bureau of Standards apasidwa mphamvu komanso apolisi kuti aonesese ndithu kuti akapyali amenewa akapezeka ambwandiridwe chifukwa choti mchitidwe umenewo ndoti ndosowa ndithu umunthu ndimene wafotokozera mtsogoleri amene wa dziko. Ku nkhani ya njala ndeti kudziwa kale kuti dziko la Malawi kunatuluka ripoti limene limakamba zoti anthu opitirira 4 miliyoni ndamene ndithu akhuzidwa ndi vuto la njala akufunira ndithu thandizo la chakudya la msangamsanga. Amafotokozera kunoti ndithu boma lake linayika ndondomeko yoti agule chimanga kuchoka ndithu ku dziko la Zambia chokwana 200,000 metric tons. Chimanga chimenecho chikhala ndithu chikugawidwa kanthu amene akhuzidwa ndi vuto limeneli komanso aonesesa zona kuti chimanga ndithu chikupezeka misika yonse komanso pa mtengo ndithu umverera oti anthu akwanise ndithu kugula chakudya chimenecho. Amazatchula ndithu maboma amene anapanga declare kuti ali ndithu mwa state of emergency. Maboma amenewo amatchula zona kuti alipo 11. Tikupa kuti ambiri natsatira bwino kuti masiku angapo apitawo kunatuluka ndithu list imeneyo ambiri tinayona ndithu list ya maboma amene akhuzidwa ndi vuto limene la njala. Ku nkhani ya kusowa kwa mafuta agalimoto akambapo zonena kuti iwo ndithu ngati mtsogoleri akudziwa zimene zikuchitika akuona ndithu kuti anthu ambiri akuvutika kuti apeze ndithu mafuta agalimoto. Boma lawo akuti ndithu layika ndondomeko zonena kuti vuto limeneli likhale zonena kuti ndithu lachepa kapena kuti latha. Akuti ndondomeko zake zonenesa kuti ndalama zakunja zimene amagwiritsa ntchito pogula mafuta amenewo akuti aziyenjezera ndi cholinga choti mafuta azikhala ndithu ndokwanira akufika ndithu mudziko muno okwanira komanso ndoti pa njira yogulira mafuta amati procurement pa chingerezipo. Akuti ndithu azipanga za open tender imene anthu azipanga bid kenako ndithu ankumapasidwa ma contract osati ma contract azingoperekedwa kwa anthu amene akudziwa zonena kuti kuseriku azikhala ndithu akuphulira ndalama kuti zimenezo ndoti zatha. Ndondomeko imene ya open tender ndi imene akuti inali kumbuyomo iwo ndithu abwera akuzayibwezeresa ndondomeko imene. Komanso ku nkhani ndithu ya mayendedwe amafuta amene akuchoka ku maiko ena ati ndithu pali njira zabwino zimene akuyika ndi cholinga choti mafuta amenewo azifika ndithu mu nthawi yabwino kusamakhale mavuto akusowa ndithu kwa mafuta agalimoto. Ku nkhani yakuvuta ndithu kwa magesi afotokoza kunena zona kuti pali ma project amene anayambidwa kale okhuzana ndi malo amene akumangidwa zonena kuti ayenjezere mphamvu za magesi. Amakamba zonena kuti ku Mpatamanga kumeneko hydro power plant akuti ndithu kumeneko azipanga magesi okwana 358.5 megawatts. Project imeneyo akuti ndithu aonesesa zona kuti ikupitirira ndikuti inayambidwa ndikuti ndi administration yapita ya Malawi Congress Party ndaonesa ndithu kuti imene ayipitiriza ndi cholinga choti vuto lakuvuta kwa magesi likhale ndithu lachepa. Amazakambaso zona kuti kuna njoka kumeneko ndi boma la Salima akuti ndithu kuli ma solar plant kumeneko azipangaso ndithu magesi okwana ndithu 50 megawatts. Magesi amenewo akapangidwa nditaonesesa ndithu kuti athandizira kuti ndithu kuvuta kwa magesi kuthe. Akuti ma projects awiri amenewa ndikuti azamalizika mu chaka cha 2026. Kumbali yokhuza ndithu za mining kapena kuti migodi akunena zona kuti ndithu migodi imene inayimisidwa kalekale
ndekuti ndithu yambiraso igwira ntchito ndekuti amapereka ndithu chisanzo cha mgodi wa Kairekera kumene ndithu kumapangidwa uranium. Komanso ndithu kuli kwina wake kumadziwika zoti kukanyika kumene kusonde ku mgodi kumene ndithu amatulusa ma mineral amene amadziwika pa Chingerezi kuti niobium ndekuti ndithu kumeneko project ili mkati. Komanso ndithu akuti chaku Songwe kumene kuti kumadziwika zoti ku Kangakunde kumeneko ndekuti kukupangidwa ndithu extract kapena kuti akuchosa ndithu miyala kumeneko imene amadziwika pa Chingerezi kuti rare earth. Ndiye akuti ndithu pali lingaliro lonena kuti ndalama zimene zizibwera kuchoka ku ntchito za migodi zimezi azipanga ndithu thumba ndekuti ku thumba limenelo azionetseza kuti zikupindulira nzika za dziko la Malawi. Kunkhani yokhuzana ndi za mafactory amakamba zona kuti azionetsesa ndithu kuti zinthu ndekuti zipangidwa ndithu process ku Malawi kuno zipita ndithu kaya kunja zoti zapangidwa kale process kandeti zokhuzana ndeti ma minerals kandeti ina godi ndi zina zotero ndeti zinthu zimenezo azipanga ndithu process ngati akagulisa kunja azionetsesa ndithu kuti zapangidwa process kunoko ku Malawi. Kande kuti ndachina ngati thonje zonsezo zikhala ndithu azipanga process kamapita kunja zikhala zoti china chonse chapangidwa kale. Ndiye amakamba ndithu kuti ubwino wake wa zimenezi ndona kuti upangisa zona kuti kukhale ndithu ntchito anthu akhala ndi mwayi wa ntchito olembedwa ndithu ntchito. Komanso kwinaku zithandizira zona kuti chuma cha dziko la Malawi chikhale ndithu chikukwera. Kumbali yokhuzana ndi ulamuliro wabwino ndiye akukamba zona kuti aonetsesa zona kuti abwezeresa magwidwe a ntchito abwino ku nthambi ndithu za boma. Ndiye amazakamba panepo makankhani zokhuzana ndi kulembedwa anthu ntchito mosatsata malamulo akuti zimenezo ndikuti zatha komanso ndete kulembedwa anthu mokondera zimenezo ndikuti zikhala zoti zatha. Ndiye afotokozera kuna zoti bungwe la ACB aonetsera ndithu kuti ali pasamphamvu kuti zigwira ntchito yake mosakondera komanso ndithu mosaopa munthu wina aliyense kande kuti ndi wandale kandi wachani aliyense amene ndithu wapalamula mlandu aziyeneka ndithu kuti ayimbidwe mlandu umenewo. Kumbali za skulu maka ndithu skulu zimenezo ndikuti za secondary akunena zona kuti fees imene imalipiridwa yokhuzana ndi skulu imene ndoti yatha ndiye akutinso ndalama ndithu zimene zimalipiridwa za chitukuko zimenezo ndoti zatha kuphatikizapo ndithu ndalama zimene zimalipiridwa za mayeso ndekuti zimenezo ndithu zatha. Sikuzikhala ndithu kuti ku skulu kufunika ndalama yachitukuko zonsezo akuti ndithu zatha. Kumbali yokhuzana ndithu ndi za umoyo akuti ayika njira zonena kuti mankhwala azipezeka ndithu muzipatala za boma. Ndiye kuli nthambi zina za boma ngati Central Medical Stores akuti aonetsesa ndithu kuti kumeneko mankhwala akupezeka komanso achenjeza anthu ndithu ogwira ntchito muzipatala maka amene amapezeka ndithu kuti akuba mankhwala anthu amene akuti akapezeka azilandira ndithu zilango. Ndiye anazakambapo nkhani yokhuzana ndi ku immigration paja ndithu ambiri akuvutika maka ndithu kuti apeze ma passport. Ndiye akunena zona kuti aonetsesa zoti vuto limeneyo latha koma padakali panopa ndiye kuti akuti kwapezeka ndithu heavy duty printing machine imene ikukwanisa ndithu kupanga ma passport okwana 500 pa tsiku. Zinazo ndiye akhala ndithu akuzikonza bwinobwino masiku akubwerawa. Kumbali yokhuzana ndi ndalama zimene zimaperekedwa ndithu kwa anthu ona kuti ndovutikisisa komanso ndithu alibe pogwira ngati achikulire ndiye naotero akuti ndithu ndondomeko imeneyo ikhala ikupitirira paja pa Chingerezi amatchula zona kuti social cash transfer. Komanso nakamba nkhani yokhuzana ndi foja paja ndithu kunasala foja amene ndithu sanagulisidwe amanezanena zonena kuti foja amene anakanika ndithu kugulisidwa chifukwa cha ma poor policies kapena kuti ndondomeko zosakhala bwino zimene zinayikidwa. Ndiye mapeto ake ndithu akuti ayika ndondomeko zimene akafikire ogula foja kuti aonetsese zona kuti foja yense amene anasala ndithu munyengo ya foja ameneyi akhale zona kuti wagulisidwa. Ndimene ndithu anayankhulira pamenepo. Ndiye anapempha ndithu kuti pafunika kukhale umodzi umenewo uthandizira zonena kuti chuma cha dziko la Malawi chibwezeresedwe. Ndiye akuti ndithu economy ikakhala zoti yabwezeresedwa ndiye kuti kukhala ndithu mwayi wa ntchito komanso china chilichonse chikhala zonena kuti chikuyenda ndithu bwino. Ndiye chimene chikufunikira ndi umodzi ndithu. Komano anamaliza ndi kunena zona kuti akuchenjeza kwa anthu amene akuganiza zona kuti azichita ndithu katangale ndi ziphuphu anthu amene akangopezeka akuti ndithu zikhala zoti zawo zawadera pamenepo. Ndiye sakulabada kuti kandi ndani kandi minister kandi ndani ndimene akufotokoza pamenepo. Ndiye tiona mmene zikhale ndithu zinthu zimenezi. Nkuthekato pali maganizo pa nkhani imeneyi pamakhala pamene tinazona kuti mtsogoleri wa dziko wayankhula ndithu ku parliament kufotokoza mmene dziko ndithu liyendere pa mapulani amene ndithu utsogoleri wake wakonza.
ngati maganizo amene alipo tike ku comment section, koma molemekeza maganizo anzathu tisaiwale kupanga like video imeneyi komanso kupanga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 ndicho ngati nkhani zambiri zikamachitika ndiye kuti zitakupezani mosavuta.